Shalom, selamat Natal madihita saluhut. Kuarni minggu tasadarion ima Natal perjulu dihita pesta Natal. Tema di pesta Natal tasadarion gabe daging ma hatai. Marhahohomo mahita satoken di. Marende mahita sia bukede nomor 57 ayat sada sahat ayat tulu. Ibagasan goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, nama no palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na, ima hasangapon ni anak sasada na sian amai, guk asini roha dohot hasitongan. Haleluya. Artangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Nama dok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ai di basa-basa hokodo anak munasasadai tuhami na di pardangolanon. Asamalua hami marhite-hite ibana sia dosa dohot hamatean saliling nililingna. Hupangi dohami tuho, say sodangi marohanami na hulumi marhite-hite tod di probadiay. Akup ni say parrohay mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami dihagogotan dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima kur sian ina parari Kamis.
Marede mahita sia buku ede nomor 67 ayat sada dohot ayat 2. Kajahama hatani di debata turupuk epistel di pesta Natal tadi baga sesadarion imana tersurat di Jesaya bidusia ayat sada sahatu ayat onom sona somal tajahama marsori-soring di ayat paunoponan non rap hitama jaha panurirangon taringot turaja ni hadameon bangso na mardalani di bagasan haholomun, marnida sada panodang nabolun. Bicar dosada panodang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Nunga dipatorop ho bangsoy, nunga dipadiri ho di ibana halalas ni roha nabolun. Marlas ni roha nasida di jolo ni bohim, songon las ni roha di kotilon, songon parolop-olopon di namar bagi taban-taban. Ainunga di ponggolhon ho auga na apetu ibana, dohot batahi ni abarana, dohot licing-licing ni na mangadu ibana, songon uju di hari midian. Ay masok-sok do sugut nasa sinjata ni parsinjata, di hatutuar ni tongan tangan. Ro di ulos namar sapu mudar, gabe si panganon ni api. Ainunga tubuh di hita sada poso-poso, di lehot tu hita sada anak. Papetua barana du sugut harajaun, jala bahenonna guarna si partahi halongonam. Si ulu balang ni debata, ama saliling ni liling na raja ni hadameon, rap hita majahab. Bahen hagagada ni harajaun, dohot hadameon na somarujung, ihabangsa ni sidapit, dohot di harajaun nai, payuhon dohot patuguhon, marhite-hite patik, dohot hati goran, olat nyon rudi saliling nililing na, hamuruhon ni Jehovah Sebaot, hatu paos songoni, ido sahatna. Martuama akan nau bigi hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Tabigima kur sian punguan ina naumi.
Marede mahita sia buku ede nomor 11 ayat 1 dohot 2. Hinaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Di perdalanan ningoluta, dangadok kita nalias sian hasalan dohot dosa. Maradopon akadongat talumubi maradopon debata. Alani di bagasan serep dohot uduk ni roha, tasol-soli jala tatopoti ma dosatai diadopan ni debata. Pohon mahita martangiang di bagasan rohat labi. Martangiang mahita. Ali debata amanami pergugu naso hatudosam jala parholong roha. Rodo hami tu adopanmu manopoti jala manol soli saluhut dosa nami. Sian hatutubu nami nungamar lauk dosa hami. Jaladang adong nasitong di bagasan roha nami. Gabe hutodok kami do dalan nalilui. Imana mangalau si uhummi. Alai nama norsol dohami nungaing jalahu pasahat hami matuho saluhut hadirion nami. Ala porsea situtu dohami hodo Tuhan para si roha na sumurung jala parholong roha. Dang di halomohoko hami mago. Gabi di lehoko di hami hasesani dosa dohot hanguluan nai baru. Ala holong ni anakmu nama notongi Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasusani dosa. Ai songonod do holong ni roha ni debata di portibion. Pola do anak na nasasay di lehon. Asa unang mago ganup na prosea di ibana. Asa hanguluan na saliling nileling na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Tabigima kur narwastu. Marede mahita siya buku de nomor 50 ayat 1 dohot ayat 3.
Tani debata dalam tungulu nai baru sikat ni patik di bingkacan minggu tasadarion tersurat di Heberualu ayat 10 songonon madidok disi ayodo padan nanaing pajongjongoku tupino parni Israel duksalpu aka ari nina Tuhani lehonoku do akapatiku tu bagasan rohana sida jala tuate ate nasida surat tonokui dungi abi debata nasida maau jala nasida gabe bangsokku ido sahatna atong rap mahita mangido gogo sia Tuhan debata ali Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon nahobar tuhatami amin. Tapi gima meredekor ama. Marede mahita sia buku dia nomor 62 ayat 2 sahatu ayat tulu. Oh
matidakon mahapursiaw tay, songon na hinatidakon ni dong atas sa hapursiaw di portibion, rap madok mahita. Au pursea di debata Jahuba, ido ama pargugo naso hatudusan, namano palangit dohotano. Au pursea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe asiaton di porbadia, andorak so habubuhan. Ido tuhata namanao nabernit di panguhuman ni Silatus, namate terpajal do ibana di hau pinorsilang, jala tuat tubanuaturu dung ditanom. Namulak mangulu di hari patuluhon, namanaik tu surgo lau hundul di siamu ne debata Jahuba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sugot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabi gema titing na masa di tonga-tonga ni mingguta sadarion. Damang dainang na dihaulong itu atas Yesus Kristus, tabi gema titing di bagasan sa minggon. Parjolo, laporan perhepengon huria ganuk bulan di pasahat tu sude parhalado marhite WA grup parhalado, asa di pasahat ma tu sude anggota sektor. Jala pinabotohom ma tu hita ganup, ya laporan di bulan November 2022 nunga haluar di Tribiton. Yakka ruas na mamurulhon laporan para hepeongan di huriat tiage kapi pamen boy ma dipangido tu situa sektor nabe. Paduahon acara perpunguan keluarga malam tahun baru nunga adong di parade huriata GKPI Roma Hitam Majalo tu kantor gereja setiap hari Selasa, sahatu hari Sabtu. Patuluhon, di patupa huriata do, laho mengujingi ruasta namar said, ima keluarga, Parjolo, amata J Sutumeang, sektor sada, paduahon, inang nyonya situa silalahi SHM Hum, boru si hotang, anggota sektor walu, paupaton, Minggu sadarion di patupa huriata do marulaun nabadia dung sidung ulam parmingguan dohot ibadah borngin. Songonima titing namasa sadarion. Lau manomu nombo ni hatani debata marede mahita sia buku ede nomor 47 ayat sada satolu. Nos
Kami ni debatana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Dia muamanami do tinanami sudah hita na pungudison, mangguhilas ni rohata, laus jamita, di kebaktiata, di Natal na perjulu, ima natar surat di Yohanes sada mamuka mais yanaya sada, saat ro di ayat 14, songonoma padok na disi. Dimulana indung adong hatai, jala saur tu debatado hatai, jala debatado hatai. Imana saur tu debata dimulanai. Salu nai marhite siana taido ubay nama jadi. Jala danga dong nanggo sada sian naung jadi naso marhite siani. Di bagasak kataido hanguluan laos hanguluanido panodang ni hajol maun. Namar sinodang do panodangi di bagasan dahulum, alai dang di jakon dahulumi. Hehe do sada halak sinuru ni debata, si Yohanes do guarna. Si tidangi do ibana ubain naro, asa di hati dako panodangi, anggiat gabe porsea salukna marhite sianibana. Dan apalai bana panodangi nama katidako panodangi do tahe. Alai nunga madok roju itu portibio panodang nasitongi nama nodangi nasa jolma. Di portibio kiat do ibana namarhiti sanibana do majadi portibion. Hapedang ditada portibion ibana. Narodi bana manopot na di bana hian, gabedang di jakon aka na di banai ibana. Alai manang piga nama jakon ibana, tusido di lehon huaso, asa gabe anak di debatana sida, aka na prosea di guarna. Imakan na sotubu sian mudar manang sian sakat ni daging, manang sian sakap ni bawa tung siat debatado gabi daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon jala widahami mahasangopon na imahasangapon ni anak sasadai na siya namay guk asiniroha dohot hasitongan ido sana dihamua manami dohot tinanami molo didok pada mulana dimulanai sotungga betaripu holap permulaan ni kalimat disudeu laun itu hata alai pada mulana dimulanai gabedo intisari merangkum semua ahana pinatupan ni debata alaniaha aidang tarpatupa jolma mana ngaha peulauna anggoso dimulai tuhata. Nomor 8 Allah mengambil prakarsa. Allah mengambil inisiatif. Allah yang bekerja. Allah yang menyelamatkan jala sudenai lau mabain haluaun ni jolma. Jala ditaringoti nakit di kontekson dimulanai nungadong hian hatai. Jala hataido debata. Jala ala ni hataido gabe majadi jala mulak majohitas tokin taringo tu panopaon na parjulo pada mulana ni mulana ditopa de batama langit do tanom jala perlu do botota sotong gabe tapi kiri tu hatta na tinggal di istana jala holan nama mareta tuhata. Alai molo tabereng di kejadian sada. Kejadian 2, Tuhan bukan tinggal di istana, tapi Tuhan yang turut bekerja dan bekerja. Jala taberengi di Taman Eden. Allah yang menjadikan, menciptakan, menumbuhkan
menirami, dan semua terlalu banyak kata-kata kerja laos disido keterlibatan nitu hatta atas prakarsa inisiatif nitu hatta lau paluahon kita jolma. Nakikudoko terlalu banyak kata-kata kerja na menggambar hotu hatta na mula-ulaun tu hatta. Tabereng jala tarangkum diamu amanami do tinanami alai umura di bahasa Indonesia jalaima nahudokot tuhita sudit. Di kejadian sada kejadian 2 diberi laporan kepada kita tentang apa yang diperbuat Allah, dan secara terus menerus sepanjang Alkitab kata-kata kerja selalu Allah yang bekerja. Na parjolo dia makadonga saprosiaon kelangsungan kehidupan ni jolma. Allah yang membimbing, mengajar, menolong, membela, mendengarkan, memperhatikan, memberi, menegur, menghukum, mengampuni, menopang, mengaruniakan, menyelamatkan, menyertai, menunjukkan, mendidik, menebus, menuntun, melindungi, menaungi, memulihkan, meninari, menguatkan, dan menyembuhkan. Terlalu banyak kata-kata kerja na pinaken itu hatta demi kelangsungan ngoluni jolma asa dapotan haluaon saliling nilelengna. Jala mulai panopaon satu sadarion Allah selalu memulai. Allah yang selalu mendahului kita. Karena apa? Karena manusia tidak bisa menyelamatkan dirinya sendiri, sehingga prakarsa itu didahului dan dimulai oleh Allah sendiri. Lasido nataboto jala lasido natabereng dia makadonga saprosiaon jala doksonon. Firman yang diberitakan itu adalah khotbah. Jala firman yang tertulis adalah Alkitab. Tapi firman yang menjadi manusia adalah Yesus sendiri. Sotungga belululu hatta dia makadonga saprosiaon molo tataringoti pei alaya sadong landasata taringot tu barita nauli jala taringot tu hatta karena firman itu telah menjadi manusia. Jalaima natahamalation luar biasa dia makadonga saprosiaon Allah yang menjadi manusia, tapi manusia menjadi anak-anak Allah. Audak pola nama perbandingkan tuaka gereja agama tertentu ima hebatna hita halak Kristen. Di mana-mana kita, tanpa pergi kemana-mana pun, kita ini adalah anak-anak Allah. Alai moladong agama nasing itu hanya sebatas tamu-tamu Allah. Kita menjadi ahli waris dan kita pewaris tata karena kita sudah menjadi anak-anak Allah. Jala di pabua di son dia makadonga saprosiaon taringot tu hatai dimulanai nungadong hian hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai jala ima sitidangi dihita asa dapotan haluaon jaladong sada panodang nama nodangi asa dapotan hatiuron jala gabe porsea hita diharoron itu hatta nagabe jolmat. Adong sada barita sono na naik si paboku tu amuna dia mua manami do tinanami taringot tu duli-duli apen. Jadi duli-duli apenon diguari istilai alarong sada ketentuan moloise namar minggu di minggu apen na pertama kedua ketiga satu na paupaton jala satu Natal di perjanjian komitmeni ima nagabe helanami ima nagabe helaku ninna sada keluarga tu sada pakatayon di antara suami istri jaladong boruna naung tikina ikon marhamulian. Jadi anggo doli-doli apenon ulona marjuji
jala sudia kaulaun nasopola di halomohon masyarakat dohot tuhata. Jala moladong nagoan nungadong sada ketentuan ponis jala doli-dolima nama buati. Di sada tiki menjelang apen pertama dia mua manami do tinanami naing mabongkar sada jabu ma alai do launa manakko. Jadi ang guna jolo dia mua kadang asa porsiaon molo di huta-huta molo martangga simin ninna nunga luar biasa. Jala biasana jabu na jolo martobara. Jala masuk may mana tutobara ni jabuon. Jala ima na mora dihutai. Alay na naing mulan na ulaw na mabongkar jabuon. Di bagaimana mapakateon niya matay do tinatay. Jala didokot tuburuna. Inang manang naisema na marminggu. Di minggu apen na perjulu. Satu na paupaton ima na naing helanami. Laos ditulupi, diului, buruna si sada-sadai. Jala di bagasa rohana nungadong disiak ke persiapan martil obeng. Jala namar perumuan tulaun nama bongkar. Di dokonibana sonon dak pola hubongkar jabu ni namoraon. Aleholam mar minggu peau. Minggu apen pertama, satu na paupaton, nunga dapo tau, boru ni namorai, jala dapo tau muse artani namorai. Mula kibana, jala dak pola diulahon ibana be mabongkar. Jala di minggu apen na pertama marjamita mapadita. Jala di na marjamita padita, jamitana, Maria ia maho ale borusion. Marolopolo maho ale boru Jerusalem, ida ma na Roma rajam tumopoto. Ujunga rodoli-dolion ditakupi bana trohana, jala dia uhon ibana, laos dia lusibana, jala ibana sadiri makatai tu ibana, namalo ma paditon marjamita. Alana diboto paditodo na dibagasa rohaku. Maria ia maho ale borusion, marulupolo maho ale boru Jerusalem. Jalaima di dokoni bana ima tutu boru ni namora Maria ia maho jala marulupolo aida ma na Roma siduli manopoto ninna di bagasan rohana. Jala sonido molo jamita dia makan donga saporsiaun au sehupatorang do makna ni jamita di parsermonan. Dang boy sude padita na marjamita memenuhi semua kebutuhan ni warga jemaat. Ujungnya Dr. Justin na jolo mengajarkan tuhami calo padita sekolah teologia taringot tu na marjamiton humango di dokon. Ado humango parengge-rengge do anggo ulaun na marjamita. Bahasa ulaun marengge-rengge. Molodang dapot tomat dapot cabe, dang adok cabe, alay adong bawang, dang adong bawang, alay adong ribang, dang boy sikop sudi anggo parjamita. Nata pehubila hami diri nami, hami parjamita, so tunggabi adong halak nama dokon alani namar jamita. Nunga godang paus, godang kardinal, godang pastor, uskup agung, bisop eporus, kadep dan lain sebagainya. Jalaha Kristenota nunga 100 tahun. Jalanang pola alani namar jamita be. Tapi niat kita. Nata pehubela hami naki diri nami. Sotung gabi adong hata namar dokon alani namar jamita. Alai sotung gabi pertuktukan akka jamita. Nata pe satu ketika jamita macai maul. Ay molo hutudu hami sahalak. Sian sada ruas. Alai tudu-tudu di tangan nami. Nunga opat tuhami sadiri. Imanakin jamitai lasro doli-doli didokon ibana ima tutu boru ni namora Maria ia maho marulu-pulu ma ay Roma sidoli manopoto. Alayang gua mata do tinatai sinakin nunga suku cukur rohana naso hiamar minggu gabe mar minggu. Ahado namasa
ahado nanaing si berengon didoli-doli sinakin ay parjabope di botaibana do ahado laun ni si doli-doli. Dia makadong sa parosyan di minggu apenda paduahon jamita ni padita pada sati patugijang matohang muna hamu akaharbangan jala patugijang matohang muna hamu akapitusian narubi. Ujung romu sesi doli-dolion di bagasa rohana luar biasa jamiton. Jala laos diterjemahon ibana tu bagasa rohana ima tutu boru ni namora patugijang ma tohang muna. Ay masuk ma mobil anon lau manopot boru ni namorai. Ala ditaringoti patugijang seolah-olah pitu harbangan inakin gabe ditarik ibana tu bagasa rohana garasi sipanan laumanipan mobil. Alai tong do mulak tu parjabui nakid di dokot sonon. Dia mu amanami do tinanami. Baso tung gabion nanaing helaku molomar mingguon 1 minggu apen napau paton. Mulak halahipe mulak jala minggu apen napatuluhon. Hatop ro namoraon jala hatok romuse sidoli-doli sinakin jala marjamita ma padita pada saati alani haja hatot taibana tertulang jala alani pangalau syota ibana mabugang jala tangan ni paditaon hona tu ibana ujunga di dokon ibana amang nasay gudang jamita pola may jamita honon ni paditaon jala tangan ni paditope hona-hona tuau mulak kita nakimuse taringot tu jamitai jamita bisa menghardik bisa menegor bisa menghukum tapi juga bisa menyelamatkan menolong supaya kita tahu mana yang harus kita lakukan dan mana yang tidak harus kita lakukan. Jaladi dokon ibana nakin marhusari rohana gudang jamita si jamita honoton alai lausima jamita ni paditaon jala hona tanganna tuau. Dia makadong sa porosyaon mulak kalahi marhusari be rohana jala sidoli-doli ope wado marminggu doau sotung gabi adongan nomuse nauposa jamita ni paditai jalatong tangan ni paditai jari-jarina tudu-tudu tuau jalaima di bagasan rohana jala namoraipe martangiang sotung gabe duli-duli apen na parjulu marminggu tu apen na paupaton sotung gabe nanaing helaku terlabat do anggo duli-duli ro terlabat marjamita tu permingguan ala yang go namorai hatok do ro tu gereja dalatong di parwahon buado noaing rodo duli-duli apen si parjahati di bagasan rohani namoraon alai terlabat nakin duli-duli ro tu gereja alai jamita ni parjamita pada saati ay sonodo holong ni rohani di bata di portibion pola do anak nana sasade di lehon asaunang mago ganum aka na porsea alai asa dapotan hanguluan si saleleng ni lelengna mula namorai do boruna jala doli-doli apenipe sinakin mula tu bagasna alai konsekuensi komitmen jala biasana taringot tu akatangiang holan nama nuku boru do mardalan taringot tu tangiang takas di botohamu raja nami napi naborhak ni tangiang tapi kita kadang kala terlalu sering bermain-main tentang doa namar tangiangi dia maka dong asa porsiaon ujungan namorai ditopot doli-doli sinakin jala di paboa taringot tu perjanjian nasida isi doli-doli namar minggu apen na pertama satu na paupaton ima
helanami. Alai laus dialusi duli-duli sinakido pakatayoni perjanjian, komitmen, kesetiaan, keteguhan ni pakaton nasida. Alai rosi duli-duli mauliate ma dihamuna manami dot inanami. Alai holan ala ni buru munaon dapo tau hanguluan sisa leleng ni leleng na. Dia maka dong asa porsiaun boido hita tarujun ala ni halak. Alai boido hita martua ala ni halak. Lobi siani dia maka dong asa porsiaun hata ni tu hata gabe panodang di portibion gabe dapotan hati urok kita hati uron sisa leleng ni leleng na jala de leon waso tuakan na prosea nama ka prosea ibana hulaki mose taringut tuaka ikrar ni ala Kristen. Kita sering berjanji tapi kita sering mengingkari janji. Kita semua adalah umat Kristen tapi kadang kala kita tidak percaya akan kekuatan Tuhan. Prosea do hita di debatana manopalangi do tano. Prosea di Yesus Kristus na paluau kita. Jala prosea do hita di todi perbadia. Namar mudu-mudu ngoluta. Sedangkan nama nopalangi do tano prosea hita. Paluau kita siang gonggoman ni sibolis do tadu saun. Prosea hita. Alai molo masa situasi. Adong tuntutan rasa loyalitas kesetiaan di hita. Namar huria lupa hita dihaguguni tuhata. Jala boido hita mamereng haguguni tuhata. Ditiki suasana lasrohata. Aladang tabereng haguguni tuhata. Molo masa akasi pikiran di hita. Ala niaha karena pikiran kita tidak sepikir, tidak segambar dengan gambaran dan pikiran Tuhan. Lausima natahamolateon diamuak kadongan saprosiaun. Di Natal tanda perjulu gabe daging mahatai. Menembus semua sendi-sendi kehidupan manusia. Jalan parpudi ajaran itu hatta bukan hanya norma-norma sosial. Aturan-aturan sosial. Tapi prakarsa Allah mengambil peran aktif. Melepaskan kita. Jala berubah nguluta. Sian hatu banon gabe ali waris. Jala partoha pita. Yang uluan sisa leleng ni leleng na. Jala hita. Gabe anak ni debata na gabe jolma. Asamar hiti jamiton gabe hita do panodang di purtibion. Dalam arti semua tindakan kita bisa menstop kejahatan. Bisa menstop kelaliman. Dan semua yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Gabi daging matai, jala maringanan di tengah-tengah ni tahun. Jala taida mahasa ngapun ni debata. Naro, turun berperan aktif. Lau, paluau kita. Asa dapotan, asini roha. Jala hasitongan. Marhite-hite, na tubuh tuhata. Jala haluaun, na pinatupani tuhata. Martangiak kita. Ale di batama nami naso marmula jalan naso marujung. Diari na pinarbadiamon uduk dohami dia dopamu madok mauliate. Dok mamuji guarmi khobar tupadan hati gorami. Ainunga dileon ho anakmu nasa sadai tu portibion. Asagabe si palua dihami. Namanesa sudedosa dohot pangalasion nami tuhop. Dang terdodo pikiran manang pangatusyon nami bidang nadok bagas niya sinoroham. Gabiolo doho mangalehon dirim asa malua hami. Alani aletuan debata manami parholong roha. Taitima hami tuho asa bisuk nasian hoi manugu-nugu dok mangiring-iring hami. Aso nang ganggu rohanami maka prosyai padami. Asa di perningotan diari hatu tubuh ni Tuhan Yesus sadarion. Mia dihami roha namar hato poton.
narodo muse anakmu, gabi raja do panguhum, asa margugu hami muse, dia kataun dot ari na pinaradim diganup pami. Upasolot hami mahobar tulomo ni roham, asa salut pikiran nang pabenan nami tau halomoan dia dopamu na badiai. Ale Yesus Tuhan jala si palua hami, natubu di Betlehem. Rodo ho gabe jolma, asa marhite sian ho terbaik kami, mangatusi do mangarajumi, na hinalomoni di batana badai, dang masadi pangajarion dot paramahanion mi di hami, asonang mago hami, alay gabe sapungan di bagasan para sauran na tinobusmu. Say ulahom ma, jala uluhon sudi ruasmu di huriam, asa marhiti ari pesta sadarion, gabe taruli hai baruon haporsion nami, asalam tutuguna haporsion nami di haluaon, do tadameon na binuami tuasi ni roham, jala hukut marperbue marhiti akka pabanan nami, ajari mahami asa marhiti todi naserep, do naukap hujalo hami, pabenamu di ngulu namion, asonak tubuh roha na marmungut-mungut, do ganggu ni roha di hati-hati nami, alaunang adong roha na mailolong di pabenan nami. Di hari sadarion hingut tami doaka dongan nami naswadong di tonga-tonga nami, dakuboto hami alani sidalian nasida, na mangabati marsaur do turiam, memuji do pasangapon guaramu di tikyon. Odo Tuhan paragugo na suatu dosa na boto jala na manada nasida. Alani mangido hami tuho, molo alani parasahito do gabi pangabati di nasida, urupi jala pahiras manasida. Asa diari na mangut buhi hami rak marede hut memuji asido tolong niruham. Molo alani akka ulaun nama karikoto portibioro diaka pakorhona nagabe pangabati di nasida. Wan nasida tujulum hobbar tulomo ni roham. Asa manada nasida olat dihodo jupang hami hatuaon do lasniroha nagok dame. Asa diari na mangiut margugu hami mangadupi ela-ela ni portibion urupi jalasi maroham di hami. Di bagasan anakmu na nileomi di hami, sa partoha pami, di haluaon sa leleng nileleng na, di bagasan harajaumu. Amen. Mared dehita muse. Sianatan itu hatta makubasihita pasahaton peliata laus medok mauliate Matius 2 ayat 10 sada. Laus dibongoti mabagasi gabedida madak danaki do si Maria inanai. Dungi manuka manasida marsoba tuda danaki dirukari martanasida sere hamijon. Dotakan angur para soba nasida tuibana. Amen. Apa sahak ma piliata.
terhormat asa sudah kita jongjong. Tatangnya kema piliata lidi batama nami na di Banua Gijang hodo mual ni naso libasa na maliutus di sono pasatami do pilihan homaleto nami to sa jalo jala pasu-pasu ma pilihanon asa gabedala panidangion para saoran do tulaw na siniroha di Huriamon bahay mangulu nami gabi pilihan na Bartulomo ni Roham jala parsidot parohon harajamu holong hasitongan do tadamiomu di sadok portibion. Buhay marohanami marahite-hite todim. Asa setoktong madok moliate tuho di bagasan kuarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang sa pinarbadia maguarmu se Roma harajomu sa saumalomo ni Roham di Banotongosong na di Banua Gijang leo madihami sederon hang luas siapari sesama dosa nami sompanesa nami di dosa nomor dosa Tuhami una kami tugiutu pangujunan palua mahami siap pangago ay ho Kalau hamu ma pasu-pasu sia tuatai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama hamu di sodakon Tuhan di Batama buina tuamu jala si marohana midamu di dopakon Tuhan di Batama buina tuamu jala di pasar homadamena tuganub todimu nabi. Manami do tinanami buah-buah di hita istirahat 15 menit dong istirahat tano 15 menit tauduti ma ulaun nabadia mau liate salum selamat Natal horas